Litiñ li loñ. Loñ yokiyo i nla bé niñ ibale bo ndi i gwéé bé ngim litiñ. Ndi kii i yé litiñ li loñ? Kii ba nsébél le litiñ li loñ? Litiñ li loñ li yé ngim mambén tole ngim mam i yé ntilga tole i i ta bé ntilga. Mambén mana ma nyis bés kikii loñ i mbok liyoñ ane ni kikii i ane i i yé. Semkwep di nla kal le litiñ li loñ li unda bés kikii ngim loñ i mbok ane. Ibale bo loñ i gwéé bé ngim litiñ, wee i loñ i i niñ ikédé yubda. Litiñ li loñ li nla ba i ngim kaa i i nyis bés kikii mbok ngomin i yé mbogok, ni lelaa ba nla bok ni heñel litiñ li loñ. Kiki me mbôk kal bé, litiñ li loñ li nkap ane i ngim loñ. Inyu hala nyen u gwé hikuu hi nkena loñ, baôma ba loñ, bikééhene, bipes bi loñ kiki bi nlama ba mbogok, mam ma nlama loo mambén i ke ni bisu. U tééda ni ki le, litiñ li loñ jon li mbok mbok mambén. Yom u nlama ki yi, yon i yé le, litiñ li loñ li nkal hikuu, hiki hikuu hi nkena loñ, baôma ba loñ, ni bikééhene bi nlama sal ipôla yap ni inyu loñ yomede.